O nanga whaua leo EFKS TV o televise lo ainga mali tātou porkalame masani o le Suluaulama i Afiafi o aso taitasi asonga fua se i tau le asfraile o vai aso taitasi whamalo atu i tiute mawhi au sa whenga i mali tātou atunu i le nei fo i aso ai ale amatanga o le nei vai aso i le alofa maleanga le rei o le atua o le aso lua se fulu tasi le nei o Novema lua malol folau malol malanga si o tātou tunu malol ngā lulue i fe au matiu te ese fi tai tunga iai i so se mea mai lava i le ainga o le nuu o le tu malo o le malo o le atunu ia whape fo i le ka le sia por kalame al Suluaulama ia Afiafi taitasi watu inatu o no le langolango mai al tātou mtanga luenga o pisinisi a manuia maleipa o le tātou whale o loa o le SOS ia le ngata fo ilea o le tātou Papa Instant Koko Samoa wa mawhai ai o na tu ina atu le tātou porkalame o le Suluaulama i le neiva aenga o le Afiafi le ngata le ne Afiafi ia ai whapea foi Afiafi ua tua nai ma le luma nai lango malosi ai tātou lango o tu ina atu le tātou porkalame i Afiafi taitasi whaaleo le nganga whaftaitele i le lango mai pea i tātou porkalame le ngata i lea o le whaamalo fo i tiute sa whengai ma le tātou mtanga luenga le ngata i leo le tātou whale o loa le SOS i a whapea fo i le Papa Instant Koko Samoa malo le ngā lulue malo le tautua atunuu i e tātou lango au tu o le neivaanga o le Afiafi ia mai lau Tapuaiga o le tātou au pe na alo tu e tātou ta'alonga i le whai unga le vai aso ni te nei ia tonu vai uma tātou e whai o le alu o le siva la kou ia o le alu o le kamoe whaangia folo le fu al tātou tunu ia e ui lava i le wale au sia le nau ta inga o tātou ia o mai le tātou au ma le ipo le sampini ia o le mea ia whaaftai le alofa ma le anga le leo le atua wai umanuia le whaanga tama ia le aise sesio le au ta alo whamnualia nei manuanga fo il teme le ta alonga ia whaaftai ia maua tala ia manuia le au ta alo ia manuia fo il au malanga ma le tātou au atoa i le ta amilisanga de whenga iai winga ese le tau mwhaingal nei tau sanga ia manatu la le tau sanga fou ia po les tau sanga atu le si po le rolangi ia wa ese fo il tūlanga wa se e ia il tātou au i le tau whainga al whamalo al tātou au onanga le EFKS TV televise lo ainga mal tātou porkalame le Suluaulama ia i toa o tātou mwhai al tātou au mai a le sunga i le rikapteni o le au taalo o le au ofisa o le whai aonga sui whai aonga au ofisa atoa le au ia i lato uma e lango ia whamalo atu le unanga al tātou EFKS TV televise lo ainga ia whape foi ia le tātou porkalame le Suluaulama ia ona o le tūlanga na o ia le tau mwhainga al tātou au le manuia al tātou au li sampini ia e manatu o se la sanga tāua ia ma se tala whaasolopito i le tau mwhainga le au le to Samoa mo le ipo la langi la piliki ia whamalo fo le tātou atunu le tapuai e se kulanga le ngau e kako le skonga ia whaasolo atu i nuu i tua ia wakofu ale nuu ia malatou savali ia wa whaalave o mai mawhi awa tangata e whaile Afiafi ia ona o le savali a tātou talita nom se spaanga o le tātou porkalame ia stasi fo ina ilonga i me tau ta alonga ia whai maila na mau o wha mamafa i tātou lau tāpua i tāpe na ngā tamata alu wale mai tamal tāpua inga le whai ako ngā le kilo mai le alu al sol ka vale me whapena ia pei wale sosoani tātou le mamafa o le awenga le tau ave ta alo il ta alonga o le maulea se tasio o afo ia o paanga le tātou porkalame ia se tasi fo i tau ua i ta alonga o lana lea mau ilona sila fia e ala i ta alonga o ta alo i le whaingo fia pe a kilo mai tāpua inga wawinga ese le mele whai ia so ia tātou talia le iunga le tātou ta alonga
ma le whaaftai tele i le atua ia ona o lana au le tātou au ia whaapea fo le tātou Tapuaiga i le nei fo yaso te langona i nei whaalave lave na alia e mai le Tapuaiga le tātou au masolo ta avale ia sa talo le tātou porkalame lava yaso i le a whaina lo walu solo ta avale ia wana i solia le tulafono pangalea ia o kele au ka avale ia o makua so soli kulafongo e le ngata i le tulafono i le awale tele ia o le pispisa o i te mea whainga lotu ue wao isi kaimi lasto na i lava ia na alu mai a li ke o le lua i singu o le kae ao tau atua i le Afiafi i lotu kau sfululua le po ia lai fai ale nama le nei le Tapuaiga ia te langona foi ia ulo manatu na wa ia e mo ia e foi le me mutai nei mea ia ono le pispisa o mfa talua ia afia foi nei tatou matua ma ila to ia ila to mutu tausi ainga ia ono le pispisa o le Tapuaiga ile mai foi tatou to Samoa ia so fai nei vaanga sa lo ta vale mai o fai tu le la fia foi la stona ia o fai nga siva i fa solo mai fai nga siva la o tele ia o mai fai nga siva la va fai nga siva i tu na ia o mai lola ia fenga mele ia ile patu foi le na ia malo i leo ia fai lo leo pe mana ia e silsila tu fai nga siva la o to titia to le tu la ku ka vale tangata le fai la na fia ia la fai nga siva la o tele ma ia pe anga ia ka fola o le siva ia sa no mai malo no fai ia tu atu pe ia le tiute o tanga luenga fa tino e la to ia to no sao ia wat fa no la ia tal sanga tu no mela tu ia pe ia le afaina le ia pe sa fo yo fa fonga mal tato mtanga luenga ia se tau tua ne nai vaanga ne a tal sanga ku tato tunu ono nai vaanga na ia o pe mana ia sisila ne ia ele mai ol fa upunga ta tia tu fai pele tutel mtanga luenga ia nai vaanga na mol tato por kalame manai fa la velave na e ni tele fa la velave tau longo mal tato por kalame ile tatou savadi mai maui pe ana toi falta savali nei ave ile tatou fa malo ile tatou au ile talonga sa fenga era nafi o tatou savali le faial talonga ia ele o mai fol talonga o le toi savali tatou savali tatou ta valem tatou fu e pe folinga mai ka kele o kalia le ungol talonga la ia mana ia pe ana toi fai nei ia ave tatou faftai na ta ile au ta alo male o ofisa mal tatou au fa le tatou ngang faftai tulanga wel ta longa so ia na ia manatu fai vale ia ona le folinga mai na ona umal ta longa ia sa nafi ia le to ia maselangono se pu ma se fua ma se ma se pisa ile asunga fuale nei ia te langona ia pesa tauna tatou fai sista savali fai stato haka fai koi foi ia fa kalkalel tatou da longa o ia foi le fa malo le uso fa malo el tatou au ia mal tulanga o ia pe ia folinga mai o taeao le tulai ono le taeao te mi Australia tau nu i foi inisi o tatou au ia manisi o official tatou au i le malava le sini Australia pe a te mi taeao le ono le taeao tau nu mai ai ia o mo foi nai fa tala te le lope mo tino talia ni si se ato mai fole tatou au na malanga ile pola lolangi ia ona fua mai le mo se tatou tunu sa monek mana ia nai vaanga ia mo si fia tatou nu ia tatou ane pong li tatou au ma vel tatou fa malo pa fa pele o misine ia il talonga mai il talonga na fia malo tapu il tatou tunu mai la vele kale si o malo se ola vane tatou tamama tina matutua tapu ai me tatou fale ile tapu ingol tatou to Samoa fa malo il ne ya se fa ngalo nga le tu vai le kalesia sunga to ina fale tua la fa ngalo nga fale tua fa fe nga fale tua fa pe foi fa ululunga kalesia ma so se kalesia ma la fa ngalo nga Samoa ne matunu e mau fa malo atu mo ne ya so fa au se fe nga mo to e ngata fo ilea
ia a o le talsiaina o le tatou atunuu e ala i le tui talo ia ua manu mo Samoa na mana tamafanau faataitele mo le galuega i le aso nanafi to matauina o le au faatuatua folafolaina o le talalelei a le atua i so o se faatafaitaulaga i totonu o se o tatou atunuu faapea foʻi so o se tafa o lenei lalolagi faamalo atu i le aufaigaluega ia mo lo latou tiu te fai e ala i le tu faaleagaga ia manatu foʻi o le amanoa e faamalo ai le susuga i le faithau i susuga i a pelu mo le tatou faigalotu ana nafi le taeao faamalo tamā malo tonu manuia lo fatu le tatou polokalame faamalo atu tiu te mafeau i le gata foi lea ia susuga le faafegaiga ia poasa ia ma le faletua ma le ekalesia e taugā manono mo le tatou tapuaiga i le afiafi ana nafi faamalo atu i lau sunga i le faafegaiga ma le ekalesia lona o tetele le aufaigaluega te akono tafale loloa le ekalesia ona o le tatou faigalotu i le aso nafi faamalo atu i tiu te mafai faamalo le laulau o le fonotele lau afioga i le taʻitaʻifono sui taʻitaʻifono ia o le failautusi ia ma le teutupe mautou faletua i nei le ofisa tutotonu o le ekalesia faamalo atu i tiu te mafaiva fitaituga o outou feagai ai lenei aso malo tautua i le ekalesia i so o se ala faamalo foʻi i le tapuaiga tamā o le ekalesia lau fioga i le taʻitaʻifono tamatoina ma le faletua le gata foʻi lea o le failautusi tamatoina ma le faletua laulau afono tamā o le ekalesia mautou faletua faamalo atu tatou polokalame o le Suluaulama o matagaluega a le ofisa tutotonu ia faamalo lava le galulue lenei aso faululuga o matagaluega ma faigaluega uma ia le ngalo outou tatou Suluaulama malo galulue i le tautuaina o le ekalesia ala le ofisa tutotonu faamalo i laulau a komiti a le ekalesia malo lava mo tiu te fai la foʻi vai aso ia sa pisi nai komiti e latou asiasiga ma fonotaga ia faamalo atu lava le tatou polokalame o le Suluaulama i lenei foʻi aso o le auaunaga a le fakasa le gata i lea auaunaga so se ekalesia o tautu ai le tatou atunuu i le gata i le tagata lotu faapea foʻi le loaloa o tagata Samoa i so o se auaunaga ia ekalesia le gata i lea ia aunaga le fakasa faamalo atu i le alipule ma le tatou avaega a le atinaʻe ia o le falemataaga i lau fioga tamaitaʻipule ma le masega o le autisiata o le kolisi faafeifeʻau i malua lau suga i le alipule ma le faletua ma le aiga faiaʻoga ma le matua iā malua le kolisi faafeifeʻau ia le gata i lea o kolisi a le ekalesia o ulu aʻoga ia o suga i faifeʻau faletua li faiaʻoga tamaitai faiaʻoga ia faapea kolisi a le tatou ekalesia salafai tuasivi ma tataʻeseʻese nu ausala le ulumoega malo fou ia mapapauta faamalo atu i lenei aso i fitaituga i faigasuʻega le ufeagai ma le ʻaumatutua faamalo lava kolisi a faamalo foʻi faasopo le faamalo kolisi a le malo kolisi a isi ekalesia kolisi tumaoti ia tāua le tautuaina o fanau o le atunuu e ala i le aʻoaʻoina ia ua le lumanaʻi o le tatou atunuu ia faapea foʻi le agaʻi luma o se o tatou malo tua atu le ekalesia o aiga o nuu ia te outou i le ola aʻoaʻoina o nai fanau faamalo atu i lenei vaega o le afiafi faamalo le tapuaiga nai tamā ma tinā matutua o tatou matuatausi ma ota malaoa ma ota o le aumatutua ia faamalo le galo foʻi outou le tapuaiga lenei aso ia manatu ia ua manuia ai foʻi ia feʻau magaluega sa fitaituga i aisi o tatou atunuu i so o se tafa le itufale o le malo tapuaiga lea o le malo ma le suiao faamalo atu ma lua masiofo o le fono auau faitulafono o le malo Samoa le tamaitaʻi palemia sui palemia fogafetalai sui fogafetalai o le kapeneta ia sui uma o le fono faitulafono o le malo Samoa le tuagai ma malo atu le tatou Suluaulama lenei afiafi tiu te faauau outou faamalo foʻi matagaluega a le malo matagaluega tumaoti mai lava i faaululuga matagaluega seʻi oo ia ufaigaluega malo le galulue malo le tautua i le atunuu malo le onosaʻi toititi a uma lenei masina ia tatou seʻe atu foʻi lea
i le masina muli o le tausaga tatou talitalia ai le faamanatuina ia o le kirisimasi e pei ona iai malo i le whanau aonga ma le whenai maonga le yaso i la tau lau whengai ma suenga pei al suenga le vaenga matutua a le vasenga sifuru tolu le whanga solo te minei e po senga sifuru lua fo i la tau suenga le whai tam whai whamarolosi na i suenga na tutoe ia wha umarele e fo i le nei tausanga i le o la o ina ia vai tātou le wa umal suenga ia te talo i le akua ia maua mai le ungal suenga i whiololo tātou ia o le ungal na o le ngaluenga le tausanga atoa mai le tali ia uata mamatina le whaatalitali atu i la tau ngaluenga whai le tai au ma le fiafi whaamalo fo i nei mātua ngaluenga whaawau tau titi fo i maua le tātou marolonga pe a whai wina fo i ia awa o ngā nei whanau manatu fo i lau fo wha ngā solo suenga le tātou NUS tātou Universite le papai ngala ila to umalo yai o ngai ia fa malo at fo ilo sa ife ngai fo o to tiute msuenga o le nei fo tau sanga nei fa malo na mo le nei taimi fa malo le au nga lue fa vai taimi malo nga lue fa malo i tatou pa nga malava le ngate samonei ia fa pea tunu e mau ia o mai mo mai tatou por kalame e ala i tatou penga te fa ilangi malo le nga lue le tatou tunu i le nei fo ia so i whi au mga luenga sa whenga iai. Whamarulu i le sunga ia vili, le sunga le toi ina, ma le whalitua, i le tātou whai ngā lotu i le Afiafi o las wharaile. O na ua whise tai ia nei vaenga ia ua latu ai le whai ngā lotu o le asato na i le Afiafi o las wharaile. Ia al whai ngā lotu ai o las wharaile, o whai ngā lotu le sunga le toi ina, le sunga ia pativili. Ia ton tau fai klava le unanga ia ona wa fola le tātou lotu ia o le lotu sa musu pe ona yala ia ai manatu la le faina o le tau fai lava ia to vatu pe fai ngā lotu al sungal to ina ia ona wa feseta ia na yaso ia ma tua ia ona to fitu nai tai mo tātou fai ngā lotu ai manatu le a faina i le whaafongafonga le tātou e kālesia, le ngata fo i lea, ia al sunga le toina, ia ona o naifseta inga, i le au nanga e ala le tātou whai ngā lotu, ma lulu atu ai le tātou au nanga ina ia vaenga. Manatu la a se fulu walu minute leo te aile tu la edima, i nei le tātou ofisa tu tonu po whelavo e mau ma le tātou por kalamel Suluaulama nei vaenga le Afiafi, ia wha malo atu lava i whe au matiu te sa fia ngai ai mai tātou le nei aso e manatu mo walunga le tātou por kalame wa i umanuia fe au mga luenga sa fia ngai mai tātou le se fa lave ia le se vaenga e ono fa pole nai tātou pe fa no ai ia o tau no umanuia fe au matiu te mai ai le ainga se ia o mai ngā luenga le malo pisinisi kampani tu maoti fa la pot putonga manuia mea umai le alofa mai o le tua le ngata ia tātou o lo inei se tātou tunu o Samoa ia e whaapea fwoi ia nei tātou tamawhanau tau ainga ia wō mai masani ia o loo ia tunu mau o loo lalam papa au ia la tau fwoi au tau wha umore nei aso o la whais tātou malolonga sas tātou whaafiafianga ia o na wha awawai fwoi leo tātou por kalame.
Ya nai Afiafianga nai whanau whaano fo malu e fo ne Afiafi i le mapo ne ai whia au mga aluenga o le ne yaso e nei talamana ia na maua mai le ne yaso ia mai atuno e mamao ia o le ngaluenga soani le o wha mawina malipatia e tātou walo le ngalue wha vaitaimi i se vaenga Australia ia soani nei nei ai nei le na afia i le lolonga o le vai ia ma ko le mata ina i nga lulu e tātou vaenga le ngaluenga wha vaitaimi soani nei ai mana i nuu ia na afia i le lolonga i le wha ingo le vai aso le lipitea mai le vaenga le Australia malo ma nei ngai kala ia ai lo le tala fo le atu misa i ho ma ia ngai kala ia e tau le ia sio tatu tunu wa le fa le le ia o ngaluenga fa vai taimi mai Samoa soani ni sio community Australia ia ono le afia ngai lolonga ma nei nei vaenga ia le si tala mana ia o le sui o le tatu tunu i malo o fatasi ia le afionga ia fato manava upolu le tolu ia Dr. Pale le Luteru ia le wa vea mataitai o le vaenga le Alliance of Small Island States mo le lua tausanga mana ia nei mea ia tama whana wale atunu o lo ngā ruru ia tunu e mau ia o maua nei tūlanga maurulunga ia ave foi le saile malo le tatu atunu ele ngatai wha ngatama peo na iai ia lo alua luluma foi ia nei vaenga ia mo le la tō foi tiute mawhai watau ave le ngata mo le tātou tunu ia whapea foi le lautele ia o vaenga ia pea o le vaenga le Alliance of Small Island States ia pea o le vaenga le Pasifika ia le wa ave ia le afionga le li fomai ia fato morana o polu le tolu ia pa o le leilu teru ia mo le chairman tai fono o le vaenga lea ia mana ena va mo lo tausanga mana ena vaenga le si vaenga na so tai mai ni sol malo la tunu ai o fa pea wa fa leo ni si o ofisa fa sala lau le mele o le visa free le fa mai alu i New Zealand fili mai ni sol malo la tunu i nei tato au nanga na sa fa isu nga ia o le vaenga le ele o se visa free ia po se visa fua fo ile te alua i New Zealand o le vaenga lea ia e fa pitol tangata le malanga so fa pe te malanga so fa te ingol malanga so ia pe se furu au malanga el masina se me fa pena ia sa fa winga na malanga so pe te alu so pe se pe masina e fa fana e alu ia le si masinga kai lua le si masinga kai koru ia fa pela wa malanga so ia le tape na pena o le tape na pena ele fa pe o le wa fai o le tape na pena el malo New Zealand ia foi ele o le visa fua o le mea foi ele to e aluai o le mele o le apalai o le visa no lo walua el malo passport ia ma fa ilonga ela to i se ala foi le longo fie o ele te malanga so ia matulo ia le visa le mo oi te malanga ai ia e pe o le na fsili mai le malo le tunu ia ona o le fai mai o le ia nai isi ala le o ia wa fa upu atu le visa free pe fa feona maua mo malanga tato ia wa le wa lata mai le ungal tausanga ia o kele foi da ufia ola ko ia New Zealand ia le na fsili mai mo le mele o le visa free ele free o le meta o le visa exemption ia mo i lātou e malanga so i to tonu o le taimi ma le taimi i le vale o Samoa ma New Zealand ma toi fo i mai ia o le la ta pena i el malo New Zealand mo se wha manuyanga ka ui o le wha manuyanga mo i lātou e malanga so i New Zealand ma toi fo i mai ia na maua leo lo visa exemption ia so kausu e sepu wha Samoa ia o le visa exemption ele free ele se visa free o le visa mo i lātou ia e malanga so o i le vao New Zealand ma Australia mo toi fo i mai
mol malama le tatou tunu ila ton vala mai ia fia mo se mang ang ia ona usa ili po fele mo ile visa free le wa fa longo ye ni se wala leo ia pa wa fa afta ile ole ala leo tatou ia oni se wala leo te le lopo ala leo ia a tonu fo yo fa fonga mai ia se i mo me foi mana ia le avele le fa mau nga sa o na tatou tangata ia wa fa ve si ala to ma fau ia ola tele la to me lai e ma fau ia la kumar kamanga ia wasa ili solo po fe ma wa ile visa free le mo ni sila ole fa mangal na ia ol tape nangal malo ni sila mo ila to malanga so ni sila ia na le tau fa ile visa exemption le mo ila to malanga so ile tau fa ia se visa na le pe ia le fa ilo passport ni sila ngalo la kwa stamp ia ma lu ni sila ma to sa pe fa be te mang so ile fa pe e tasi malanga le tau sanga e manatua ia mawai oi le ai ol tangata malanga so ini usila ma to fo mai fa manga le simta upule mo si fiel tato tunu lo ia tato kalesia e fa na tau langa nei vai tau ia manatu fo kale na lava ia le kalesia ia pe yo le tau lunga le o le kale na fa le kalesia ia na fo ile ia na por kalame o le tatou whainga taulanga o le me e manatu ia o mai ani so e kalesia ia au lo fa wo pe manatu le sa nei ia o le sa muli le ia mo le tele kalesia i le no fo apulenga tanga loenga ia mo le fa taunu uina o le por kalame muli le o le tausanga ia ese mai ai lava i por kalame o le kilisimasi ma le tausanga fo o le kalesia lava ia la tele le kalesia ia o le whainga taulanga ia o le taulanga lava ia sila lava le tangata ilona si umanga le alofa maleanga le o le tua so seala le ngata i le tufa le nganga tufa le tino ia ona fua fo ile o la taulanga e ala i le alofa mai o le ali le taimi ma le taimi i lo ainga o oe o au i so se mea e o le whaina taulanga tangata lava ia fa umai fo i le kalena le kalesia ia le whaina taulanga mo e kalesia o mai ia fa malo Matul fa malo tele el tato unanga le fakasa TV le ngata ile el tato por kalamel Suluaulama ia mo le soifua tau fai taulanga ma le tautua ino le tali le li ia la ile kalesia pe afa pe le o mai al faina taulanga malo lava ele titi tiute mo fai vole kalena fa kalesia le tau sanga toa ia le o tini mai ile toe fi au mal toe nga luenga o le nei tau sanga ia la ile faina taulanga le ngata isa mo nei ia fa pe foi atunu e mamao ia mo i tatou le tapena pena i le asosa nei i tatou fa amalolosi whainga taulanga i o le mea lava le patino le tangata lava ia soifua whai taulanga ia o le sivaenga le o le soifua wha kerisiano ia o le ola whai taulanga e le ngata o le atina ino ngā luenga le atua ia o le alofa ma le fsosoani ia i la tō mana o mia le fsosoani i le taimi ma le taimi ia e tau na tua lalo ma fa malusi atu fa mafanfana le tatou por kalame ia la fo ia i la tau ta pena le whainga taulanga ia mo le asosao lumana i nei fa malo lava le tau tua i le kalesia i so se ala malo mo nai vaenga ia tau longo le tatou por kalame fa pele toa mo le tatou por kalame fa malo atu malo ngā lurue manatu mo lunga le tatou por kalame u tau nuu manuia ia fe am nga luenga le nei yaso o le saunga le mu tau longo lava le saunga le mu le tatou tunu si lane fa pe le te anga i lau ta vale muli fa ilo la o le tele o fa so ina lau ta vale ia tau tona ane vaenga o le awala le fa le ton tau fa uma lava le tatou awala le ia na le anga ia tu e tau o i leu moenga ia apea mata tu tuali ia se tau o i leu moenga tuai e tau wha mai alvaenga le sisilane nei ta vale ka vale la popoa ia so ngā alu mea lea tātou ta vale la popoa ia se sisilane foi ia nei tupo i se wha alawe lawe tau wha umal tātou o wala na ia nei vaenga na ia mo le sila fia le tātou o tunu tautua nalu saunga le mu ia wha pe foi o naela taune anga ile fale to sisilane le ofisa te ua ngalo se mea ia e tupo i se wha alawe lawe awa anga ile fale
ia fa pe fo ina wa e anga i mai fale te sau ke ngalue fai de sifio la fiafi ia malo lava to sisila ni fale pe fa pe le sisio yai ina ia sa ngale mu me uma mo la ngai mai ia tatu tunu fa malo ina imtanga luenga soifo malo loina tanga luenga leo tanga luenga tine mu tanga luenga marsiang fa el tise tanga luenga le vai mal vai ngal vai tau bata tu ino tatu sa ngale mu lo tele mai sel ne vai tau e fai ma sui mai winga le tap fa malo tuai i tiu te fai vale ngata le ne yaso ya onang fai pea ya wa sa ngale mu lo tele o tatu tunu ya mavanga uma fa pena ya tatu le nga lulu le ne yaso tau tua vai nei tatu wa inga o le tau lava le fai mal ta fai oi le ma fai o ngalo to tatu por kalame fa malo atu tiu te sa fe ngai mo to fa pena yuta ya pena ngai tai po fe lava na ia le ne yaso fa malo lava mo le tau singa nei tatu ainga vai nei tatu matu tua tau tua ino le nuu fe au matiu to le ne yaso le kalesia malo lava nga lue malo le tausi ainga le lei malo le tausi matua le lei ya malo le tausi nuu le lei malo lava ya tau e le au ko e ke me pule au ko waso pule au ko nga lue ngole aso ya fa ya wole kusa le kilo aku i fafo ya ka oko ya le pela matou ia usumai ia ale usumai ia wale tongia fo el tamalo e ona nga luenga ya ona wale usumai nga luenga o ko ya pule au to ya afai wale ftawil ne yaso ya sefel malos ya wa fo ile aso ata ya malo lava isi o tatou watunu i fe au mga luenga i la tau lo o fi taitunga le tausinga o nai tatou ainga le faya o le faiva ainga fatu ainga tausi ia le ngata i le tautuaina tautua vai o ainga ia fa pe fo i la tau lo tautuaina ainga e ala i le fainga o faiunga vai nga mo fa pena ia fa malo atua le tatou por kalame o le Suluaulama i le nei vaenga o le Afiafi tolus furu ma le 8 minute pe ua 8 minute te aile le afa o le itula e 5 i nei tatou ofisa au tu i le mai ai fo i o au mga alonga e se le wha maru ne yaso temi wala i o le temi wa paolo i o le temi fo ua kau angiangi malo si malsavili sau fo i le timu a kama fo i lele ngau ngamas pe ngau nga sau am koe ke atu nei vaenga wha pena ia susu ia ia foi tau mal fa longo le malo sila to ia malo la vesi o tatu tunu fi au mangalo nga sa fi tai tunga ile ne yaso le foi o tatu tu vai mai ile tau Afiafi le ne yaso i fi au mangalo nga si o tatu tunu to e luas furu minute tale tu la ono ia o tafu ile tu la ono o le tatu Tapuaiga Afiafi ai pe ona iai tatu to manga ile tua ya tatou sa ili malosi tatou sa ili mafana ile tele o tiuti mafaiva sa tatou fenga ile ne yaso ya telefo ia le langona e o ana ile mafau le lava fa noa ita le fia so se fa longona le maua fa tinonga fe au manga luenga ava pe fo isa fe se tai ma se uso ma se tu fa fine i fe au manga luenga sa yai ya manatua taun tatou manga i le li soan mai tatou vai ya wa fo me wa ela tatou fa tinonga i le manoa sa au mai le ne yaso ya tatou talo i le li soan mai tatou vai mai le manoa ta yao e to e fa wa tatou tiu te ma ko e fa sa o nei va nga ia le nga tailea ya tatou fa ftai fo lo na lo fa malo na nga le e wale fo wa tau manuia ne yaso i fe au manga luenga i lonas alofa to si mai i so se mea tatou te iai mea moni lava ia kele lo mail ma fau kako ngalo fo i le tua e so ni mai mo tatou ai tali tu la ono tatou Tapuaiga masani pe ona iai tatou tofi le Afiafi o le sunga i fai au ia malo tau la fulafonga o le kalesia le ufisa le wa ia tatou fai ngā lotu i le nei foi vai aso pe ona mata mai le aso na nafi ia le o tapena mai tatou tofi ia wa foi se fa malo se au fa le nganga ia mo le tatou tunu
vai ai fe au mga luenga sa fe ngai ni yaso ma lo lava nga lu se tatu tunu ya fa pe ona fa uma lava nai nga luenga ya o e lava ya ya pe fa muta lo ina ni yaso ya ai tatu mapule fale ta o ena fo ya tatu mai tatu a mata ina i me nga tai fe au ni yaso a pula oe ya fa uma fo ina fe au ale fo fa wi ul masina la to ya le ngata i leo le tausanga fa malo tuai fe au mga luenga sa fe ngam la mai mo mal tato tunu i le sao na tupulanga talvo fa fianga tupulanga talvo si fa le nganga ya le ngata fo i leo vi ngo le tua tali ai tato Tapuaiga ma tapena atile pe fa le nganga i tato ya wale tato Tapuaiga o le ne Afiafi ya lue male mana le fe au fola le tua ya le na una ya tatou whaalongolongo fo i mali tutoa ia po le launa lona whetalai mai mo i tatou a mai al tatou whaingalotu ia whaawau pia leo le tatou por kalame o le Suluaulama.
E muai whatalo whaatu Samoa I lau sila whafonga I le nei Afiafi. Ma lole fo lau manuia. E lo maia si o tātou Tapuaiga atu I le atua. Amu ia le tangata e le savali le filifilinga a e a mio leanga. E le tu foi o ia I le ala o e anga sala. E le no foi le no foa o e tau emu. Ai nau o ia I le tūla fono a le ali. E mawhau foi o ia I lana tūla fono I le ao atoa ma le pō. O ia foi e whapei o le la au atotoi tawhane o waitafi. E fua mai o na fua I o na lava tau. E le taulu foi o na lau. E manu ia foi mea uma na te whaia. Si o tātou te talo mo le anganga pa ia. Le atua pule au a oelo mātou tamā. Le atua tolu tasi pa ia la ua fio o le tamā o le alo ma le anganga sā. Ua mapu ane lau whanau mai fe au mga luenga o le nei aso o le uta ma le tai. Ai le ngata fo I lea o ala ese o fe au mga luenga ai maise o awa onga le whanau. Ua tala manuia mea uma I lo lofa ma lo wanga le lei whaasoa mo lo mātou wola. O le ala lea ua mātou o mai ai whaatasi le anganga e tasi ma le loto e tasi. Mātou te ofo I na atu la mātou taulanga whaafetai I lau fio. Ai pa ngā lava lea, e la ngona ina lava o mātou tangata le ngau I whale anganga. O le ala lea ua mātou mua I wala au ai I lau fio, e ala I lo nganga pa ia, se ie e taito luaina I mātou uma taito tasi. Ina yo mātou whaia le nei sauninga, I le anganga ma le wha maoni lava. E watu wai mea uma I le wha sirisiri ina o lou lava vi inga, ono o Yesu a mātou te talo ai. Amen. O le whaita wina o Afionga pa ia o le tātou atua. Tusi filifilia mo le nei Afiafi, mo mai lea I le kenese I lona mata upu mua. A lona foi upu e lua se fulu ma le iwa, se ia whaangata mai I le tolu se fulu ma le tasi. Kenese mua, lua se fulu ma le iwa, I le tolu se fulu ma le tasi. O te whaita wina. O Afionga pa ia o lo tātou wari. Ua whetalai atu fo I le atua, whauta, ua ofo ai atu ia te o lua o la au afu uma e tutupu, ma o lātou fua o I le whonga I le ele umalava. A toa ma la au uma ua iai le fua o le la au e tupu ma ona fatu. E ia te o lua ia e whai ma mea e ai. O manu vai wha uma fo I o le vau, ma manu felelei uma. A toa ma mea whetolofi uma I le ele. O iai le ola, ua ofo ai atu ia. O la au afu uma la ola e whai ma mea e ai. I le ua whapea lava. Ua sila atu le antua I mea uma wana whaia. Whauta foi, ua matuale le lava. O le Afiafi ma le tae au o le aso ono lea. Tusi mai le whenga inga fōu. Evangelia na whamawina e Luka. I lona mata upoe se fulu. O le whai upoe tolu se fulu ma le ono. Ma le tolu se fulu ma le fitu, o te whaita wina. Pēni a whāte oe, o aiso o lātou nei o le toa tolu ua whai ma tangata la te tua oi, ma le na maua e tangata whaumea. Ua whai mai o ia, o le na alofa atu I a te ia. O na whapea atu ai lea o Yesu I a te ia, I nā luia, ma ia e whaapea o na whai. Whamanuia maile atua I lo whaita wina o ana Afionga pa ia ma lautou whaafafonga. Tu maupea I a te ia lo na lava vi inga. Nei se ia o I le whaavavau lava. Amene. O le launga I le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo, ma le anganga sā. Amene. Wa maua le matua o le launga mai le tusi sa whaita wina I le whenga inga tuai. Ke nese I lona mata upu mua,
Ai ua whaongaina le foi upo e lua se fulu ma le iwa, e whai mamatua. O te toi whaitawina. Ua whetalai atu fo i le atua, whauta, ua oufoa i atu ia te o lua o la au afu uma e tutupu ma o la tu fua. O i le fonga ele ele umalava, a toa mala au uma ua iai le fua o le la au e tupu ma o na fatu. E ia te o lua ia e whai ma mea e ai. Ua whetalai atu fo i le atua whauta, ua oufoa i atu ia te o lua o la au afu uma e tutupu ma o la tu fua. O i le fonga ele ele umalava. A toa mala au uma ua iai le fua o le la au e tupu ma o na fatu. E ia te o lua ia e whai ma mea e ai. O le manatu au tu o le nei aso e tusa ma le whaasinonga le tusi whaitau aso. E whapea. O le la au lanu mea mata. O le la au lanu mea mata. A green plant. O le tusi o ke nese, o le tusi i amatanga. O amatanga na fua mai le finangalo tu tasi o le atua soifua. O le atua e manala na fitalai. Awa e tu leisa unoa loa le atua o na tino mai loa lea o lana fua fuanga. O le kenese mua lava ia. O lo fai loa mai ai. O le tangata. O le whaatumutu munga lea o le fua fuanga le atua. Na ia whai ai le tangata i lona whatusa. Ina ia avea ai o ia ma au na pulea le atua i le lalolangi. Mō mea uma o lana fuafuanga. Lea fo ila e iai ma la au lanu mea mata. I to tonu o le fuafuanga lea le atua. E pei o na whai mai ai le matua o le nei aso. O le la au lanu mea mata. O le mea lava ua mauti noa. Ua utou si la fia ma o wiloa la au ma o na fōringa. Ai o le fesili. I ei ni winga. O ni tā ua o le lanu mea mata. Ua whamatala ina aile la au e pei o na whai mai aile matua o le nei aso. O le la au lanu mea mata. Ei ni winga. I oi. O nisi nei o whawinganga ma tā ua o le lanu mea mata. O le lanu mea mata e whaatusa ia i e nisi le tino ola pea. Immortality. O le lanu mea mata whai mai nisi. O le fōlinga o le ola e whaavavau. Eternal life. O le lanu mea mata e mau foi nisi. O lona winga. O le whaafonga po le whaafou. Renewal. O le lanu mea mata. E whai mai foi nisi. O lona winga o le toi tū. Resurrection. Ma le lanu mea mata i le isi o na winga ua tātou māsani ai. O le ola. Life. O le lanu o le ola fou. New growth. O le atua foi. O ia o le ola. E po ngai ai le ola o mea uma. E o lava i le tangata. Ua ia whaia ilo na whātusa pa ia. Ina ia whāpē nā o na ola ma soifua pēa. La au lanu mea mata. O le atua o le ola. O le tangata fo ia mio wha le atua. Na te maua le ola. Ai mana ia foi upu o lau tusi o le salamo mua foi upu e tolu. Fai mai. O ia foi e whapei o le la au atoto i tafa ane o vaitafi. E fua mai o na fua i o na lavatau. E leto ulu foi o na lau. E manu ia foi mea uma na te whaia. I oe. O manu ia nā ma le ola. E maua e whanau a le atua. O le atua lava ia. E tusa ma le tala le ke nese mua. Lea sa whaitawina. E tā ua ia te ia le tō mata manga o mea uma. E tā ua ia te ia le tau singa o tua oi. E tā ua ia te ia le vānu nofo le lei. O mea uma na ia whaia i le amatanga. O le tangata. Wa ia te ia le pule. E leo le pule e ta fili saunoa ai le fuafuanga le atua. O le pule a lofa ai. Ma tausi ai. Ma pui ai. Ma wha pele ai ngā luenga ma mana le atua.
I lalo le pule ao le atua. O le tangata, wa ia te ia le whaamanuianga mai le atua. E soifua ma au na iona lava lotua. Au a fōringa o lea lotua. Whape I fōringa o lea lotua. O tātou loto I whale. O le ainga. O le vāo le tamā ma le tina. O le vāo mātua ma whanau. O le vā matua oi. O le sio manga I le sami ma le vāo. O le e ka le sia. O le nu ma le malo. Ma so se whaala potopotonga e au wai e le tangata. Po le aonga, po le ngaruenga. O tātou loto a umana. Ea. O a mai le tausinga o nei loto a ese. Whaafonga mai le uluai tū la fono a le atua mo le tangata. I nā whanawia ma ia uluola. Ma ia tumu ai le lalolangi. Ia whaato I lalo I ai. Ma ia pule I ai le sami. Ma manu felelei. A toa mea ola uma. E feto lofi I le ele. O le loto a wha le atua. E a mata mai le vano nofo le tane. Ma le fafine. Ma le wha moe e tupu maola. Ma whaatu muina ai le lalolangi a toa. E whaatu muina ai aise a. E whaatu muina. Ina ia whaato I lalo le lalolangi. Nā le winga o lea mea. Ia avea I tātou mala au lanu mea mata. Ia avea tātou e whai ma whaamanuianga o le ola. Avea I tātou maola. Mo isi uso a tangata. Ai mai se fo I o tātou si o manga ese. E pei ona tā ua mua. O le mea lava ua mautinoa. O le whaamanuianga le atu. E au mai whaatasi ma le matawha ioi. O le a lea matawha ioi. Ia tātou I loa na whaafoi mea uma ia te ia. Ia tātou I loa na au auna mga lulue e tusa malona fina ngalo pa ia. Mo le manuia o le lalolangi a toa. Ia whai tātou mala au lanu mea mata o le ola. O le ola lava lea. Mo isi o tātou uso a tangata. Ia one o tātou whaapu mo oa. Ana whaamanuianga. Mo nao I tātou lava. Ia tātou fia e whaasoa atu o tātou manuia mo isi o tātou uso a tangata. Ia whaasoa mo tātou tua oi. Ia whaasoa mo tātou fili. Ia whaasoa mo e olo mo mia la tātou whisoa soani. Ia whaasoa mo e olo ita mai. Maanga leanga mai ai tātou. O le loto a whale tangata. O tātou masani ai. E iai lava o na papui pui. E iai o na iu. Ma whaatapu la ai ngata ai. E fua fo I le alo whaatu I le alofa mai. E tongi fo I le moa ai ulo nafu. Wa mio ia whaatangata. Ai o le loto a whale atua. E le aini o na papui pui. E le ai fo I ni o na iu. E le ai se mea e ngata ai. O le alofa o le atua. E mo tangata uma. Pe tātou te alo lofa pe le ai I le atua. E alofa mai lava le atua. O le tala I le ao tu la fono I le mori maua luka. Le ana fesiri a Yesu. Po aila te tua oi. Tali Yesu e ala I le whamatala o lana tala. Whai mai o le tangata na luifo mai Jerusalem mai Eriko. Ua fasi e tangata whao mea. Ua tō ese o na ofu. Ua tali oti fo I o ia. Ua tau ane I aile o se tau langa. Ua ui ese. Ai lefe soa soani I ai. Ua sau fo I le sa le vi. Ua tau ane I ai. Ua na o le mata I ai. Ua ui ese. Ai lefe soa soani I ai. Peitai. Ua sau le sa Maria. Ua tau ane I ai le tangata mawhatia ma le fiola. Ua muti vale lo na lofa. Ua ia fusi I ona manua. Ua li lingi e le sua ma le waina. Ua whaatia ia te ia I lana manu. Ma ave I le wharetari malo. Ma tausi ia te ia. Ua ia totongi fo I te nari e lua le wharetari malo. Ina ia tausi pea ia te ia. Whetala ia ne loa Yesu I le awa tu la fono whaafia poto lea. Peni a whaate oi.
O ai so lātou nei o le toa tolu. Ua whai ma tangata la te tua oi ma le na maua e tangata whaumea. Ua tali le au tu la fono whawhiami o tonu. O le na alofa atu ia te ia. O le Samaria lea. O na whapea atu lea o Iesu ia te ia. I nā alu ia. Ma ia whapea o na whai. Samoa ia whapea foi o na tātou whai. O le whiau foi le nao le tala le lei le nei Afiafi mo tātou uma. Ia avea i tātou ma la au lanu mea mata o le ola lava lea. Whai i tātou ma ola e mori mori atu lea lofa whai pea mo tātou tua oi ma isi tangata o loo mo mia le whesoso ani. Ia tātou mana tuare ngalu enga le lei na whaia e le Samaria mo le tangata pua ngatia. Ma avea lea ma whaataitai ngafo. O ni ngalu enga le lei tātou te whaia mo nisi o tātou uso a tangata. Whapei foi o le tau alunga o ngalu enga le lei uma. Lea na whaatino ina Iesu ke riso. E ala i lona maliuti ngā. O lona toi tu mai leoti. O le whaola tanga lea mo i tātou uma. O tangata anga sala. Tu mau i le atua lona lava vi inga. Nei eo i le whaavavau lava. Amen. Tātou pepese i le pese ua saunia.
Se o tātou wifo ma tatalo, o le tatalo le whaafetai, talo le whātu e senga, ma tu ina atu nisi o tātou manao i le atua, tātou wifo ma tatalo. Le atua siri e se lo mātou tamā, le atua lava o le vavau e o atu i le whaavavau. Le atua o e o ananafi o le aso mai e lua. O le atua o le alofa, o le atua lava o le anga le lei. Ua mapu ane lau whanau mai le nei aso ia lau fe au ma ngā luenga. O le uta ma le tai. Ai mai se fo ina ia mātou whanau i le o atu, ma le toi fo i mai ia awa onga. Ai le ngata i lea, o nai o mātou ta māma o mātou tina mātutua, o e sa tapua ia o mātou whaiva, a o mātou ngā lulue le nei aso. Ua wha mā lo pule, ua whaafetai anga le lei lo walofa whaasoa mo le mātou wolo. A ua tala manuia mea uma i lo wanga le lei, a wasa e mua ma e muli so se mea sa o mātou iai. Mātou toi whaafo i atu lava le vi inga ma le whaafetai i la ua fio e le au noa. Mātou whaafetai le ia i le nawa i aso ua alu atu i alau fe au ma ngā luenga. Ai le ngata i lea ua mātou amatalia le neiva i aso fou, a o mātou mori mauola pea i lo ua lofa whai pea mo lo mātou wola. I lea aso ma lea aso. Le tamau a inga ma whaamanuianga sa saa mai e lau a fio. O loo wha pea o na wha fia ina ai ma wha ori ina ai i mātou. Mātou wha whetai le ie lo mātou tamā, ona o a mātou mawhitanga i tutonu o mātou a inga o le vāo mātua ma whanau ai mai se foi. O a inga poto, o lo atangi ai pea lo wanga le lei ma lo walofa whasoa i lo mātou wola. Mātou wha whetai tamā, ona o ati na ese o lo o latou no pia iai ma ngā pātia i le aso ma le aso. A wale tau mawhainga o ati na e na i ola manuia a inga o nu, ai maise o lautala le lei ma le nei atu nu. Mātou whawhetai le i lo mātou watua, ona o ala ese o au whaamanuianga, e oi na maua i mātou le telefoi o nisi o taimi, e mai o le tino ma wha mai o le nei ola e pepesi mai. E te tā pena ma saunia au ala. E maua i lava i mātou le malolo ina ma le file mo. Fo i pēle vi inga ma le whawhetai i la ua fio. Mātou whawhetai le ia ona o a mātou mawhitanga i tutonu loto a ese ma whala potopotonga ese. O lo atangi ai le la au lanu mea mata o le ola. Le whasoa anisi o mātou uso wale ngata i meo le tino nei. A o le mawhau ma le anganga. Sanga whaatupu ai pea lo mātou fia ma lo mātou taritonu. O laua fio lava o leo lo soifua pea lava pea. O laua fio o le tupu o le ali o li. O le anga le lei lo mātou wola o whaia nei. Mātou whaafetai le ie lo mātou watua. Ona ua mātou maua lo mātou tofi o Samoa. I lona tofi maalie. Le ngata i leo lo mātou si o mianga i le sami ma le vau. O fua o mātou wha eleanga o ia ma whingota o lo mātou maua mai le ngā teifari. Vi ia lo wanga le lei, vi ia lo walofa. Whawhetai i lau foa i mo lo mātou wola. Mātou mata atu fo i mawaawa ai atu, iala ese o whasalalaunga whanei o na pou. Tele nisi o atu nu. Lo fe vata ua i wale eutu vale tōtu masa. E le ngata fo i lea o e o fia ai ma fia inu ma solu whai solo. Ai whawhetai tamā. Whawhetai mo Samoa ua whai mo mātou tofi. Fo i lava le vi inga i lau fio ma whaamanuina lo suafa mamatu. Ona o lau pule tō ma lau pule alofa. I lo mātou wola o whai nei. Mātou whawhetai le ali i lo mātou atua ono nei o mātou ta māmati nā mātua o e o lo pō pēr le whala maula mudi la. Nofu Tapuaiga. A o iai i mātou i ngā luenga ai maise o whanau i a onga i le aso ma le aso. Lātou ngā luenga mana o lo whātino o lo lātou Tapuaiga a mātou whaiva, mātou whawhetai ai, ona o lo lātou soifua tulu i o lo mawai pēa mātou mawhitanga i tutonu o mātou ainga. A vea pēa i lātou masiri anga, a wāta i ala mā la fualelei, e ao i no mātou sāva vali ai. Vi ia lo wanga lelei fo i atu le vi inga i la ua fio. Mātou whawhetai le ia lo mātou watua ona o auna o e o lo no pia i lea whatawhaitaulanga. I lātou o lo tala ina lo
lo finangalo ma lau tala lelei whawhitai lo whaamalo sia o i lātou ma lo fuaia i lātou o le ono sa whei fo i whawhita uli ma tu atu ngā ma whaavatu ia ai ua malo pule whawhitai o lo taito o luaina pēr lo lātou wola ngā lulue e lo lava ngā lelei ma lo walofa turi loa mo i lātou mātou whawhitai o nai o mātou teitai whale malo o e o lo whea ngai ma le soa lau pule ino ma tā upu a wase manuia lau tele o lo watuno whawhitai mo mātou teitai whale ka le sia lātou o lo tutui matangi o lo whapea foi o na o lātou whale mea e manuia ai lau tala lelei ma ngā i luma le tala ina o lo whinangaro mātou whawhitai le ie ono le anga lelei o lau fio le lava ua mātou tō aitau nuu mai i vaenga masina muri o le nei tausanga ao lo anga lo mātou mori mauina le anga le lei o lau fio mai lava i le amatanga o le nei tausanga lutia lo mātou fō launga i le tele ma le anoa i o whawhitau ai whawhitai tama whawhitai i lo wanga le lei e te taito o lua ina pēr i mātou au iei mātou la mātou fō launga o le nei tausanga mātou whawhitai le ielo mātou watua ona o lautus pa ia sa o mātou whaitau ina nei o le sulu lava i o mātou vae ma le malama i o mātou wala o le upo e ola o le upo e whaatonu fo lau mai ia i mātou lima taita ina ailo mātou wola pe ao ina vai ma lutia i mātou i whaingatā au lau lava upu lea e ola pea i o mātou lotu wa uli masao ai a mātou whai unga ma mātou whiri nga whai mātou whawhitai ono o lo wanganga mafuta o lo wanganga pa ia taito lua ina i mātou ma lo mātou whatau waa ma le vai tele teimi e popona ai lo mātou wola i meo le nei ola e le au ngā ai whawhitai lo wanganga mūsuia o mātou tangata mo mātou tangata lilo ina ia mātou whiri e whatino le lei ma ui le alo le malama o lau fio mātou whawhitai ai ono o lo wanganga pa ia e taito lua ina i mātou sili ia mea umala mātou whawhitai o le taulanga e tasi a e afe o le tongi ola na tāpena e lau fio e ala ia Yesu ke riso o lo walupeli lona soifua o foina mai o whataita inga sili o whamalo longa na ia whaia o le whataita inga lava lea o la mātou ngā luenga o lo mātou wola ai le nei lalolani mātou whawhitai ai i lona soifua na i ulava i lunga o le sātauro whamalingina lona toto tanu mia o ia i le tunga mau o lona toi tū manu malo mai le oti o le ato anga lea o le whaolatanga na tāpena e lau fio mo i mātou o le moe ma le la au lanu mea mata lea a wā o le ola lea o i mātou e whamamai na ia mātou wangsala a lo mātou wala foi lea i mālo pe a whai lea mātou te sala mō whamaoni mai o mātou se mo mātou lea mātou whape atu sanga tu mawia i lau fio le vi ingo le whamanu ma le whanetang nei se ia o i le whavavau lava tama o i mātou lava o le fotu o le anga māse sei. Mātou tino pēa i o luma o i mātou o tangata anga sana. Mātou se i mātou ona o a mātou wa mi o a mātou tūma a mātou wanga. Whawai a inisi o mātou uso a tangata. Lo mātou ita fua atu inisi o mātou uso, mātou se ai i o luma. Ala mātou tata, whamangalo mai i mātou. Whamangalo i mātou ina wale whataunu ina mātou pitola au whamatua. O le awa o ina lea o a mātou whanau i le malama o la ua fio. A mātou whatonu i la tau, iala o le malama mātou tatalo tama. Whamangalo mai i mātou o mātua. Whamangalo ina ia mātou whanau, ina wale ngoto unga i o la tau loto, le ola usi ustai, le ola whini ngā, le ola tau mawhai ma le atina. A wase manuia o a inga o nuu ma le neia tu nuu ai mai se lava o lau tala le lei. Mātou te talo le ie le whai ngā māloa sa moa i ona teitai a whai walape i la tau fo. Ia o lau whaamanga longa ia i la tau. Teitai o mātou e kālesia ke wisiano, ia i fo i o la tau se ma whaale tonu. Au la mātou te talo, ia ui mā ngalo i mātou umai le toto ke wiso na malingi lunga o le sa tau. Mātou te talo le ie o ita mawhai i mātou mo la tau whiri. Whamangalo atu ia i lato. O lo mātou ita fu atu fo inisi o mātou uso atangata. O la mātou te talo whai to tele. Ia iai lo wanga le lei. A vea le toto Yesu ke riso na malingi lungo le sātau. Whamama matongi o lai i mātou uma tai tuatasi.
Au mai pea la ua fio. Ina yo mātou i loa no mātou salamo wha maoni mai o mātou se mo mātou leang. Ai o mātou fo i atu i la ua fio. Le tua tali mana oelo mātou tamā. Le tua lava la ua fio e malia i o mātou mana o i mele le uma. Wa mātou tatalo le ia i le nei Afiafi se ia e whamanuia i a Samoa. Whamanuia i a inga taitasi i mātua ma whanau, iailo wanga le lei, tau sia i lātou o manuia e whitau i matala whea ngai, ua sila fia e la ua fio mo i lātou, ia e whamanuia ia i lātou. Mātou tatalo whai ngā māloa Samoa i ona taitai, iailo wanga le lei, whamanuia, maua pēle tō whama le utaloloto e so a lau pule aiwi, tā upu le lei, a wale manuia lau tele o Samoa. Ia whapea fo i taitai o e kālesia kerisiano umai le ngata i Samoa nei o le lalolangi ato. Ia i lau whamanuianga ia i lātou uma taitoa tasi. Mātou tatalo le ia ina ia mātou whanau tu ina atu ai maise o le nei vai asu. Wa amatari ai ia whai ngāsu enga. Su eina o lātou mawhauwhau. Ia i lo wanga le lei. Fua ia i lātou le loto matala. Fua ia i lātou le poto ma le ata mai. Le ngaluenga whita fo ia li mata mai tai whai ao. Whao pe ngai na pea e lau fio lo lātou soifua mo le whiau ma le ngaluenga. Maua lo lātou ono sai. Maua lo lātou tau mawhai. Whātino ai le whiau ma le ngaluenga wa tō whia ai i lātou. Mātou tatalo ma mana tua i le nei taimi. Ia nisi o a inga o lo whea ngai ma le loto whāvau vau ma whānoa noanga o na o lau wala au pa ia o na ua tā lā. Mawhitanga o le nei ola sa pele ma mamai. E ala lea i le malanga le maliu ma le oti. Whāmawhana la ua fio. Wa ia i lātou le loto tele. Awa o le ala lea o le lalolangi umai pe o na whap. O na tā ua e Solomona. A o la mātou tatalo tamā. Ia i lo wanga le lei. Wa ia i lātou le loto tele ma le mawhana. Ia lātou i loa o laua fio lava e pule ao i mea umalawa. Mātou tatalo le ali i lo mātou tamā. O ati na e taitasi i tutonu a inga o lo tau mawhai i ai. Ia i lo wanga le lei tai tō luaina i lātou. Ia lātou tau mawhai ngā uma. Mātou tatalo le ali ie, ia oai o fia maua lau fisoa soani, tono. Maota ngase i lātou foi o fia ngai ma ti ngāma mawhatianga o le tino ona o mai o le nei ola. Ia vave se aso sau se taimi. Wha malo lo ia i lātou mai whātou lai. Ia mātou tatalo le ali ie, na i o mātou ta māmati nā mātutua. Ia i lo wanga le lei, wha manuia ia i lātou, fua i aso e tele, me tau sanga e tele. Lo lātou soifua tului. Ina ia mawai pea mātou mawhitanga mawhana i tutonu o mātou ainga. Ma vea pea i lātou masirianga. Mawai pea i mātou manatu malangona lelei. Mo le whaua wina o le taita ina o ainga manuu ai maise o lautala lelei. Ia o le nei po wa mamanu mai maona whaingata tātou malaua fio e manu i ai mea Taita i atu le soifua o lo watunu i le aso mua a tai au fōringa pea i laua fio. Au le manuia marifile mua laua fio le atua lo mātou tamā. Le alofa sisi le Yesu ke riso lo mātou a li ma lo mātou whaon. Le mawhitanga whai pēr ma lo lava nganga paia. Tu mau mai le lungo i mātou manei. Ma lungo nau whanau ke risiano i le lalolangi ato. Nei se iau i le whāvavau lava. Amen.
manatu lewa uman to niu tua oi wa tosi lau tifo i le tatou vatapuia ma le tatou atua e ala i le tatou o singa taulanga o le nei vaenga o le afiafi e o le tatou tapuaiga na fitaitunga iai le sunga i le faifeau le sunga ia malo tau la folafonga ma le EFKS le ufisa i le nei vaenga o le afiafi ma tau whaleo le anganga whaaftaitele i le tapenanga matangofie lau sunga i le faifeau ma lo ta pena whaaftai sauni, whaaftai mo talotalonga, talo sia i pea tama whanau le atunu i so se mea i sa monei ma atunu e mamau le ngata i lea ia o le whita i tungo le atunu i whiau mga luenga ia talotalo ai manu mai langi ia waso se tiu te o whea ngai mai tātou le ngata fo i lea ia o le whiau tāu o le tala le lei wa longolongo i fo i le tātou atunu ma le au whātua tua le nei vaenga o le fiafi ia fai mama pusanga mai fi au mga luenga ia sa fe nga ia le ne yaso fa malo ma to talo fo ia fa fo i pele mau fa le nganga i la usunga i le li fai fi au ia wala va le tau lua ma le lango lango le fi au mga luenga le tua ia le ngata fo ilea ia fa fo i pe le tua le soifua malo loina le tino ma fa fa ma le nganga ia wala va tiu te ese ma le vala wina ua whaonga ia i le soifua i le nei vai tau. Whamalia fo i le atua le Tapuaiga le whalitua ma le nofoalo ma le ainga. Ia e ala i le Tapuaiga i le nei vaenga o le fiafi. Whaleo fo i le whaaftaitele Tapuaiga i le sunga i le toina ma le whalitua ia ma le tato e ka le sia le ufisa i lo na o te tele. Ma lo lava mo le tato Tapuaiga. Ia whape fo i le whaamalo i le asafo ma le ofisa o le au whaipese. E ala i vivi inga o le atua i le nei vaenga o le fiafi wha malo atu ia mo tāpenanga mātango fio le nei fiafi e ala i le tātou Tapuaiga ia le ngata fo i lea ia o le sunga i whawhengainga whalitua ma le nuwha e ka le si o le tātou pulenga ia e ala i le tātou whainga alotu ia i le nei vai aso ma lo lava mo le tautua ina o le talalei
ale atua ia le tātou whainga lotu. La whaafonga mai tātou tunuu i whaasilanga ma whaasalalong whalau tele o maua le tātou porkalami nei fwoi vaenga le Afiafi ia toe fwoi mai ia whaamai a fwoi leo le tātou porkalami nei vaenga le Afiafi. Whaasalaunga lotu ale ainga mo le sela tausanga. O le ama manu pe ia le ata na filia i le whaasa pa ia ma mamanu o le atunu tofi. E afua mai le whanga o le ulua i whale ula se ia pa ia whanua o le ala taua. Tulou lava. Ai whaasino tonu le nei whaasi silanga i suli o le suafa tupuola taua i tuli i tanunga manono e whaapea. Ona o lea e loma le wha moe le ainga i le wha manatuina o le se lau tausanga o le lotu tausia le ainga i le tausanga fou. O lea e wala au wha alolo tuai mo sa tātou wheloa inga i le aso to na ia solua se fuluono o Novema i le itu la e se fulu tasi i le tai au e wha mau tuai fuafanga uma mo le aso. Ia taitai atu e le atua lo utou soifua i le aso ato whaina. Soifua tupuola peni asi sao le ainga. Whaasisilanga whaalawa i tele. E tu sai mai a inga le tula fono tulanga mamalu ma whailonga taua loa ta si waiwaiwa. E whailoa atuai ma le whaaloalo i le atunu e whaapea. Wat tala ina nei a wanoa mo talo sanga e tu ina mai. Mo ila tōwanga wa amo le whaeina atu i ai o whailonga ma pine taua loa Samoa. E amana i ailo lato sao taua ma le tautua matawela i le atunu o mauna tangata. O pepa mo le filifilinga o sui mai a inga mo le filifilinga. E ma whaiona tawa au inatu mai le official matanga luenga le palemia ma le kabineta fo ngā whale whama o tole malo pia me mata afa whamuina mulinu o le lua 4 PSCT Boulevard i le ele fou po le upenga ta whailangi www.mpmc.gov.ws o talo sanga umai whaangata ina i le aso whareile se fulu ono te sema luafe lua se fulu male lua. Mo nisi whaamatalanga whaamole whaafe so o ta imai fiso Jennifer Key po o Karenita Vasa Mavaenga i le telefoni lua tasi tolu lua po le lua tolu lua o lima po le emaili jennifer.key@mpmc.gov.ws makarenita.mavaenga@mpmc.gov.ws Male whaaloalo anga fili tō mai mano shem leo ofisa sili o Pulenga. Public notice. The public is hereby advised that nominations for the conferral of Samoa's Honours and Awards are now open. The Honours and Awards Act 1999 prescribes requirements for the awarding of honours and awards to candidates in recognition of their exceptional service and contribution to the development of Samoa. Nomination forms and the eligibility criteria can either be uplifted from the main office of the Ministry of Prime Minister and Cabinet Level 4 at Fiame Mata Afa Famuina Mulinu o the second building 4 Apia City Boulevard Elefo during working hours or downloaded from the ministry's website www.mpmc.gov.ws. The deadline for all nominations is Friday 16th December 2022. For further information, please contact Fiso Jennifer Key or Karenita Vasa Mavaenga on telephone 22132 or 23205 or email jennifer.key@mpmc.gov.ws or karenita.mavaenga@mpmc.gov.ws. Male whaaloalo anga fili toi mano shem leo, Chief Executive Officer. Whaafonga maua le tātou atunu ma le mai moanga le nevaanga le Afiafi i nei whaasisilanga nā ma whaasalalong whalau i tele ia ua maua le tātou porkalame longolongo puili e fwoi le tātou atunu i le nei vaenga le Afiafi ia e o unanga nā le tātou EFKS TV ia o lau whaasalalonga po le alava lau whaasalalonga ia tautua ile lau EFKS TV o le ainga o le nuu o le kālesi o le whaalapo tonga o le mtanga luenga le malo ia po le alava whamanuia as whanau whasalongon maliu ia tautua ese nā le tātou ala ata o le EFKS TV ia lai le tātou porkalame o le Suluaulama ia Afiafi taitasi le ngata foi lea ia whalau iloa lau pisinisi ma lau company ia fe mai tātou whaasoa soani atu lau EFKS TV mo nei vaenga ia le ngata i nei samo nei
i le whaasalulauina o lau pisinisi ia e whaapea fo i lunga o pene whailangi maua mai e tātou pāanga i atunu e mamau. Ai o le whaasolonga o le tātou porkalame nei fo i vaenga o le Afiafi ia tālei tu lai fitu o lau Samoa tau longolongo ia o nai whaafiafianga afa le tu lai valu o le tātou porkalame o le lau sina lango iai lau kampani malosi le tisan whionga ia wafsuanga ma le whaletua ia whale atoa ia o le tātou porkalame i le tālei tu lai iwa o le Better Home and Garden ia la ata a fitu Australia whamae ai fo i leo le aunanga le nea Afiafi i se ata tifanga o ta pena mai ai lau nanga le EFKS TV lango i le tātou whale o loa o le Business System Limited. Wha umai fo i la i o le aunanga lau EFKS TV i le aso luas fulutasi le neo November lua. Wha solonga leo le tātou porkalame i le nei vaenga le Afiafi a wha manuianga masani le tātou porkalame mo i lātou uma lava ia ua ulia mai o lātou ua sosoifua i le aso le nei malovi ia le alofo le atua ia i le foa i mai pea o le olama le malosi ia le ngata i lea o anga waa wati ute mlo ufeanga iai whamanuianga lau EFKS TV ma le porkalame o le Suluaulama manuia tele tau ua sosoifua i le aso sanga whamanuia le atua ma whaopopo ni se aso se tele e soifua ai ia ua lava maftanga i ainga o nuu mai ka le sia ai alofa mai le atua i le whaamanatuina o le aso soifua i le aso renei ia le ngata fo i lea whaamafanfana le unanga ma le tātou porkalame ia i la tau afe ia i whaanoanoanga i nei vai tau po le nefo i aso whaamafanfana atu ia matalo lava i le anganga o le atua ia whaamaisei whaanoanoanga po le a lava le awala ia alofa mai le anganga o le atua e whaamafanfana ia i fo i whaanoanoanga i le nei vai tau ia e manatu o le tātou porkalame le mo le nefo i Afiafi whaaftaitele mai mo mai le tātou porkalame o le Suluaulama ma le aunanga whaiwhai pea lau EFKS TV i le nefo i vaenga o le Afiafi ia o ato e whiau ma toi ngā luenga le nei aso te talo atu lava tu alalo atu tau tua nā le saonga le mū ina ia tini manuia fo i whiau o le asongfua la tau ia malolo foi ma fata o to fanga ia au mai le nganga o le tua mai lon file mu tatou malolo ai ina ia tatou le fai foi tai au le malo si fa fo wina o le tino le ma fa ma le nganga ia wa fo i tiute ma fai va o le afia ngai mai tatou manu ia fa sa songo to le ne Afiafi ia le tunu pele ia o le se ia Samoa National Lotto ma le hit free fa mai tatou porkalame le Suluaulama ia tātou toi whailoa i te mwhape nei la soa tai au ia mō le te minei alofa te le atu tātou porkalame le Suluaulama tō whasoifua. Talaflau Samoa le nei tula le aso, o ovalteme tātou se imasani lo Samoa National Hit 3. Nuna se inumera valus fo milionum nei, pala autro li malon malo sumai, wa se kino tātou maa. Hawhanga solo se kino tātou maa, tātou whamnatu masani eva noa e mawhairane e te alo mai eima sa ili mai so lucky, ama noa mo mole straight, o tolu numera sa sao. Box o tolu numera lucky so se whaatulanga ina, front beer, lua numero sa sao le pito luma, back bear, numero sa sao e lua le pito tua, le lucky one, le numero tasi le pito luma, ma le gombo, numero lucky e tolu so se whaatulanga ina, e alfia i male straight, Ile nau mai ena se kina tātou maa, whasau ni fse peni mas pepe, whamau ina i tātou numero laki manuia le mate.
Tato numero mua le numero valu. Our first winning number is number 8. Tato numero lona lua o le numero iwa. Our second winning number is number 9. Al tato numero muli o le numero 5. And our third winning number is number 5. Toi whafonga mai o numero laki nei, numero valu, numero iwa, ma le numero 5. Ele nā Samoa, whai wina nā lau se ili nei aso tuli tāme le aso tai au, masa ili mai so laki, mani a telefo whanga toi tō whāso i fo. For any occasion, we have